Oh iya, enggak. Untuk mencegah penyakit menular melalui udara, sebaiknya kita melakukan 3 etika batuk. 1. Menggunakan masker. 2. Menggunakan tisu. Kemudian, buang tisu ke tempat sampah infeksius berwarna kuning. Setelah membuang tisu, lakukan kebersihan tangan. Tiga, apabila tidak tersedia masker dan tisu, bisa menggunakan lengan baju bagian dalam. Demikianlah etika batuk yang